38. Valoración del paciente con un soplo cardíaco. El diagnóstico diferencial de un soplo cardíaco comienza con una valoración minuciosa de sus principales atributos y la respuesta a maniobras directas en el cuerpo del paciente. Los datos de anamnesis, el contexto clínico y la exploración física aportan información adicional, gracias a la cual se precisa la importancia del soplo. La identificación precisa y directa de un soplo puede fundamentar decisiones en cuanto a las indicaciones para realizar estudios no invasivos y la necesidad de referir al paciente a un especialista cardiovascular. Con el paciente pueden hacerse comentarios preliminares con respecto al uso de antibióticos o de profilaxia contra la fiebre reumática, la necesidad de restringir algunas modalidades de actividad física y la posible utilidad de aplicar métodos de detección sistemática en la familia. Los soplos cardíacos son causados por vibraciones audibles que surgen al intensificarse la turbulencia con la aceleración del flujo sanguíneo a través de orificios normales o anormales. El flujo a través de un orificio estrecho o irregular y el paso de la sangre a un vaso o una cavidad dilatados o el flujo retrógrado a través de una válvula insuficiente, comunicación interventricular o la persistencia del conducto arterioso. Tradicionalmente, los soplos se definen de acuerdo con su ubicación cronológica en el ciclo cardíaco, figura 38.1. Los soplos sistólicos comienzan con el primer ruido cardíaco, S1, o después de que aparece y terminan antes del componente, A2 o P2, o del segundo ruido, S2, que corresponde a su sitio de origen, izquierdo o derecho, respectivamente. Los soplos diastólicos comienzan con o después del componente asociado de S2 y terminan en el siguiente S1 o poco antes. Los soplos continuos no están confinados a ninguna fase del ciclo cardíaco, sino que comienzan en el inicio de la sístole y continúan durante todo el segundo ruido y abarcan una parte de la diástole o la ocupan por completo. La primera maniobra para identificarlos es situarlos cronológicamente de forma exacta durante el ciclo cardíaco. Por tal razón, la diferenciación entre el primero y el segundo ruidos y, como consecuencia, la sístole y la diástole, es proceso sencillo pero puede ser difícil en el caso de las taquiarritmias, situación en la cual los ruidos se identifican por la palpación simultánea del impulso carotídeo, que debe aparecer inmediatamente después de S1. Duración y carácter. La duración de un soplo cardíaco depende del tiempo en que persiste la diferencia de presiones entre una y otra cavidades cardíacas, el ventrículo izquierdo y la aorta, el ventrículo derecho y la arteria pulmonar o los grandes vasos. La magnitud y la variabilidad de dicha diferencia de presión, junto con el contorno geométrico y la distensibilidad de las cavidades o los vasos en cuestión, son los elementos que rigen la velocidad del flujo, el grado de turbulencia y la frecuencia, la configuración y la intensidad resultante del soplo. El soplo diastólico de la insuficiencia aórtica crónica es de expulsión o soplante y alta frecuencia, en tanto que el soplo de la estenosis mitral, indicando el gradiente de presión diastólico entre la aurícula y el ventrículo izquierdos, es un sonido de frecuencia baja y se le percibe como un ruido retumbante con la campana del estetoscopio. Los componentes de frecuencia de un soplo varían con el sitio de la auscultación. El soplo sistólico áspero de la estenosis aórtica puede tener tono alto y ser más puro en la punta desde el punto de vista acústico, fenómeno conocido como efecto de Gallabardín. Algunos soplos pueden tener una característica peculiar o poco común como soplo engraznido que se advierte en algunos enfermos con insuficiencia mitral originado por el prolapso de la válvula mitral. La configuración de un soplo se describe en expresiones, como crescendo, decrescendo, crescendo-decrescendo, o en meseta. La configuración en decrescendo del soplo de insuficiencia aórtica crónica, figura 38.1e, se puede entender mejor como la disminución progresiva del gradiente diastólico entre la aorta y el ventrículo izquierdo. La configuración en crescendo-decrescendo del soplo de estenosis aórtica refleja los cambios en el gradiente sistólico entre el ventrículo izquierdo y la aorta, conforme se produce la expulsión, en tanto que la configuración en meseta del soplo de la insuficiencia mitral crónica, figura 38.1b, es congruente con el gradiente de gran magnitud y casi constante entre el ventrículo y la aurícula izquierdos. Intensidad. La intensidad de un soplo cardíaco se clasifica en una escala que va del 1 al 6.
El soplo de grado 1 es muy suave y se percibe solo con mucho esfuerzo. El de grado 2 se detecta con facilidad, pero no es muy sonoro. El de grado 3 es sonoro, pero no se acompaña de un frémito palpable en el sitio de intensidad máxima. El soplo de grado 4 es muy sonoro e intenso y se acompaña de un frémito. El de grado 5 tiene la suficiente intensidad y sonoridad para ser percibidos tan solo con el borde del estetoscopio, que toque apenas la superficie del tórax, en tanto que el soplo de grado 6 alcanza una intensidad suficiente para ser captado por el estetoscopio levemente separado de la pared torácica. Los soplos de grado 3 o mayor intensidad por lo común son producto de cardiopatías estructurales importantes y denotan gran velocidad de flujo en el sitio en que se generan. Por ejemplo, las pequeñas comunicaciones interventriculares se acompañan de soplos sistólicos o ruidosos, por lo común de grado 4 o mayor, conforme la sangre es expulsada a gran velocidad desde el ventrículo izquierdo hasta el ventrículo derecho. Los fenómenos de baja velocidad, lentos, como sería el cortocircuito de izquierda a derecha a través de la comunicación interauricular, casi nunca generan sonido. La intensidad de un soplo también puede disminuir por cualquier proceso que prolongue la distancia entre el origen intracardíaco y el estetoscopio colocado en la pared del tórax, como obesidad, enfermedad pulmonar obstructiva y un gran derrame pericárdico. La intensidad de un soplo también puede ser engañosamente suave cuando disminuye en grado notable el gasto cardíaco o si el gradiente de presión entre las estructuras cardíacas afectadas es pequeño. Localización e irradiación. El reconocimiento de la localización e irradiación del soplo facilitan su identificación precisa, figura 38.2. Los de ruidos adventicios como los chasquidos sistólico o diastólico o anomalías del primero o el segundo ruido pueden proveer claves adicionales. Es importante prestar atención cuidadosa a las características del soplo y de otros ruidos cardíacos durante el ciclo respiratorio, así como a la práctica de maniobras sencillas en la cabecera del paciente para completar la exploración auscultatoria. Estas características y las recomendaciones para realizar nuevos estudios se exponen más adelante, donde se describen los soplos sistólicos, diastólicos o continuos específicos, cuadro 38.1. Soplos sistólicos. Soplos protosistólicos. Los soplos de esta categoría comienzan en S1 y se extienden un lapso variable para terminar mucho antes de S2. Sus causas son relativamente escasas. La insuficiencia mitral aguda y grave en una aurícula izquierda de tamaño normal que no es lo suficientemente distensible, causa un soplo sistólico temprano en decrescendo que se capta mejor en el choque de punta apical o por dentro del mismo. Tales características significan la disminución progresiva del gradiente de presión entre el ventrículo y la aurícula izquierdos durante la sístole, por el incremento rápido en la presión de la aurícula izquierda causada por la presión de la carga volumétrica repentina en una cavidad que no estaba preparada para ello y que se diferencia netamente de las características auscultatorias de la insuficiencia mitral crónica. Las situaciones clínicas en que aparece la insuficiencia mitral intensa y aguda son: 1. Rotura de músculos papilares que complican el infarto agudo de miocardio, capítulo 269, 2. Rotura de las cuerdas tendinosas en el marco de la valvulopatía mitral mixomatosa, prolapso de la válvula mitral, capítulo 260, 3. Endocarditis infecciosa, capítulo 123, y 4. Traumatismo no penetrante de la pared del tórax. La insuficiencia mitral grave y aguda por rotura de músculo papilar suele acompañar al infarto inferior, posterior o lateral del miocardio y aparece 2 a 7 días después del episodio inicial. Se caracteriza con frecuencia por dolor torácico, retrosternal, hipotensión y edema pulmonar, pero en 50% de los pacientes a veces no surge el soplo. El músculo papilar posteromedial muestra afectación con una frecuencia 6 a 10 veces mayor que el anterolateral. El soplo debe distinguirse del asociado con la rotura del tabique ventricular después del infarto de miocardio, que se acompaña de un frémito sistólico en el borde esternal izquierdo en casi todos los enfermos y es solo sistólico en duración. La aparición de un nuevo soplo después de un infarto de miocardio constituye indicación para practicar ecocardiograma transtorácico, capítulo 236, que permite determinar su origen y su importancia fisiopatológica.
Es posible diferenciar entre insuficiencia mitral aguda y rotura de tabique intraventricular por medio del cateterismo de las cavidades derechas del corazón, cuantificaciones seriadas de la saturación de oxígeno y análisis de las ondas de presión, onda V alta en la presión en cuña, capilar, de la arteria pulmonar en la insuficiencia mitral. Las complicaciones mecánicas después del infarto en tales situaciones obligan a la estabilización médica enérgica y referencia inmediata para la reparación quirúrgica. La rotura espontánea de cuerdas tendinosas complica la evolución de la valvulopatía mitral mixomatosa, prolapso de la válvula mitral, y origina una nueva insuficiencia mitral grave crónica agudizada. El prolapso de la válvula mitral puede aparecer como fenómeno aislado o ser parte de una enfermedad del tejido conjuntivo más generalizada, como ocurre en sujetos con síndrome de Marfan. La insuficiencia mitral grave y aguda como consecuencia de endocarditis infecciosa se debe a destrucción del tejido de la valva, rotura de cuerdas tendinosas o de ambos trastornos. El traumatismo no penetrante de la pared del tórax rara vez se manifiesta de forma intrínseca, pero puede parecer trivial, aunque no lo sea. Quizás sea resultado de contusión del músculo papilar y rotura, desprendimiento de cuerdas tendinosas o abulsión de la valva. El ecocardiograma transtorácico está indicado en todos los casos en que se sospecha insuficiencia mitral grave y agudo para identificar su mecanismo y conocer su gravedad. Definir el tamaño del ventrículo izquierdo y su función sistólica, así como valorar la idoneidad de la reparación primaria de la válvula. Las pequeñas comunicaciones interventriculares musculares pequeñas, congénita, capítulo 264, puede generar un soplo protosistólico. La malformación se obtura poco a poco durante la contracción del tabique y, de este modo, el soplo se circunscribe al comienzo de la sístole. Se le localiza en el borde esternal izquierdo, figura 38.2, y su intensidad suele ser de grado 4 o 5. Casi nunca se observan signos de hipertensión de la pulmonar ni de sobrecarga volumétrica del ventrículo izquierdo. Las comunicaciones anatómicamente grandes y sin corrección que por lo común abarcan la zona membranosa del tabique, pueden causar hipertensión pulmonar. El soplo que aparece en el cortocircuito de izquierda a derecha, el cual antes quizá fue holosistólico, queda circunscrito a la primera parte de la sístole, porque la mayor resistencia vascular pulmonar genera el aumento repentino de la presión del ventrículo derecho y la disminución del gradiente interventricular durante el resto del ciclo cardíaco. En estos casos pueden predominar los signos de hipertensión de la pulmonar, choque de punta ventricular derecho, segundo ruido sonoro y único o con desdoblamiento angosto. El soplo se capta mejor en el borde esternal izquierdo, pero es más suave. La sospecha de pequeñas comunicaciones interventriculares constituye una indicación para practicar ecocardiograma transtorácico. La insuficiencia tricuspidea con presiones normales en la arteria pulmonar, como se observa en el caso de endocarditis infecciosa, puede generar un soplo protosistólico. Este es suave, de grado 1-2, se capta mejor en la mitad inferior del borde esternal izquierdo y su intensidad puede aumentar por la inspiración, signo de Carballo. En el trazo del pulso venoso yugular, se advierten ondas CV por insuficiencia. La insuficiencia tricuspidea en tal situación no se acompaña de signos de insuficiencia de las cavidades derechas del corazón. Soplos mesosistólicos. Estos soplos comienzan con un intervalo breve después del primer ruido, terminan antes del segundo ruido, figura 38.1c, y tienen una configuración frecuente en crescendo decrescendo. La estenosis aórtica es la causa más común de un soplo mesosistólico en un adulto. El soplo alcanza su máxima intensidad en el lado derecho del esternón en el segundo espacio intercostal, foco aórtico, figura 38.2, y se irradia a las carótidas. Es frecuente que el soplo mesosistólico se transmita a la punta, en la cual adquiere un tono más alto, véase antes efecto de Gallabardín. Tal vez sea difícil diferenciar dicho soplo sistólico apical del de la insuficiencia mitral. El soplo de estenosis aórtica tendrá una mayor intensidad o se tornará más ruidoso en el latido que sigue a una extrasístole, en tanto que el soplo de insuficiencia mitral mostrará intensidad constante de un latido al siguiente. La intensidad del soplo estenosis aórtica también varía de forma directa con el gasto cardíaco. Si este último es normal,
La presencia de un frémito sistólico y un soplo de grado 4 o mayor sugieren estenosis aórtica grave. La intensidad del soplo disminuye en el marco de la insuficiencia cardíaca y el gasto cardíaco reducido. Otros signos auscultatorios de estenosis aórtica grave incluyen A2 suave o ausente, desdoblamiento paradójico de S2, S4 apical y un soplo sistólico que alcanza un pico tardío. En niños, adolescentes y adultos jóvenes que tienen estenosis aórtica valvular congénita, por lo común se percibe el ruido de expulsión temprana, chasquido, a menudo en el borde esternal izquierdo, en mayor grado que en la base. Su presencia denota que existe una válvula bicúspide flexible no calcificada, o algunas de sus variantes, y localiza a nivel valvular, y no a niveles subvalvular ni supravalvular. La obstrucción en el flujo de salida del ventrículo izquierdo. La valoración del volumen y la rapidez de incremento del pulso carotídeo pueden aportar información adicional. La presencia de un choque de punta pequeño y tardío, parvus et tardus, es compatible con estenosis aórtica grave. Sin embargo, el estudio del pulso carotídeo no permite una discriminación más fina en personas de edad avanzada con arterias rígidas. En el electrocardiograma, ECG, se identifican signos de hipertrofia ventricular izquierda conforme es mayor la estrechez de la estenosis. El ecocardiograma transtorácico está indicado para valorar los signos anatómicos de la válvula aórtica, la intensidad de la estenosis, el tamaño del ventrículo izquierdo, el espesor y la función de la pared y el tamaño y el contorno de la base de la aorta ascendente en su porción proximal. La miocardiopatía obstructiva hipertrófica se acompaña de un soplo mesosistólico cuya máxima intensidad se percibe en el borde esternal izquierdo o entre la zona inferior de dicho borde y la punta. Capítulo 254, figura 38.2. El soplo es producido por la obstrucción dinámica del flujo de salida ventricular izquierdo y por insuficiencia mitral. Por tal razón, tiene la configuración de un híbrido entre fenómenos de expulsión e insuficiencia. La intensidad del soplo varía de latido a latido y después de maniobras provocadoras, pero por lo común no rebasa el grado 3. De forma clásica, será mayor su intensidad con maniobras que causan grados crecientes de obstrucción del flujo de salida del ventrículo, como la disminución de la precarga y de la poscarga, maniobra de Valsalva, bipedestación, uso de vasodilatadores, o al aumentar la contractilidad, estimulación inotrópica. La intensidad del soplo disminuye con maniobras que aumentan la precarga, postura genupectoral o en cuclillas, elevación pasiva del miembro inferior, administración de soluciones volumétricas, o la poscarga, posición genupectoral o en cuclillas, vasopresores, o que aminoran la contractilidad, antagonistas de los receptores beta-adrenérgicos. En algunos pacientes puede haber desdoblamiento inverso de S2. Se aprecia a veces un choque de punta apical sostenido del ventrículo izquierdo y un cuarto ruido. A diferencia de lo observado en la estenosis aórtica, el impulso carotídeo es rápido y su volumen normal. En contadas ocasiones, su contorno es bisferienso bífido, figura 234-2D, por cierre mesosistólico de la válvula aórtica. La hipertrofia ventricular izquierda aparece en el electrocardiograma y el diagnóstico se confirma por medio de ecocardiograma transtorácico. El soplo sistólico que surge en prolapso de la válvula mitral tiene un comportamiento similar al que aparece con miocardiopatía obstructiva hipertrófica en respuesta a la maniobra de Valsalva y al cambio de la posición de bipedestación a la genupectoral, de cuclillas, figura 38.3. Pero es importante diferenciar las dos lesiones mencionadas por los datos que las acompañan, como la presencia de hipertrofia ventricular izquierda en el caso de miocardiopatía obstructiva hipertrófica o del chasquido que no es de expulsión en prolapso de la válvula mitral. El soplo mesosistólico en crescendo de la estenosis de la pulmonar, capítulo 264, congénita se capta mejor en los espacios intercostales izquierdo, segundo y tercero, área pulmonar. Figuras 38.2 y 38.4. La duración del soplo se prolonga y la intensidad de P2 disminuye con grados cada vez mayores de estenosis valvular, figura 38.1D. En pacientes de menor edad, se percibe un ruido temprano de expulsión cuya intensidad disminuye con la inspiración.
El choque de punta paraesternal ascendente y los signos electrocardiográficos de hipertrofia del ventrículo derecho denotan posible sobrecarga intensa de presión. En caso de practicar una radiografía de tórax, se puede detectar dilatación postestenótica de la arteria pulmonar. Para una identificación más completa se recomienda realizar ecocardiograma transtorácico. El cortocircuito significativo de las mitades izquierda a derecha del corazón por comunicación interauricular, capítulo 264, hace que aumente el flujo por la pulmonar y surja un soplo mesosistólico de grado 2 a 3 en la zona media superior del borde del lado izquierdo del esternón, que se atribuye a mayores velocidades de flujo por la válvula pulmonar, con desdoblamiento fijo de S2. La comunicación interauricular de tipo ostium secundum es la causa más frecuente de dichos cortocircuitos en adultos. Entre los factores que sugieren comunicación interauricular de tipo primum está la coexistencia de insuficiencia mitral por una grieta de la valva anterior de la válvula mitral y la desviación del complejo QRS, electrocardiográfico a la izquierda. Si la comunicación interauricular proviene del seno venoso, el cortocircuito de izquierda a derecha casi nunca tiene magnitud suficiente para causar un soplo sistólico, si bien el electrocardiograma puede mostrar anomalías de la función del nódulo sinusal. El soplo mesosistólico de grado 2 o 3 también puede captarse mejor en la mitad superior del borde izquierdo del esternón en individuos con dilatación idiopática de la arteria pulmonar y, en estos pacientes, también existe un ruido de expulsión pulmonar. Se indica la práctica de ecocardiograma transtorácico para valorar el soplo mesosistólico de grado 2 o 3 si se identifican otros signos de cardiopatía. El soplo mesosistólico de grado 1 o 2 aislado, que se percibe en caso de no haber síntomas o signos de cardiopatía, muy a menudo es un hecho benigno que no justifica la práctica de más estudios, incluida el ecocardiograma transtorácico. El ejemplo más frecuente del soplo de este tipo en el paciente de edad avanzada y en el adulto mayor es el soplo en crescendo de la esclerosis de la válvula aórtica, que se percibe en el segundo espacio intercostal derecho, figura 38.2. La esclerosis aórtica se define como el engrosamiento focal y la calcificación de la válvula aórtica en un grado que no interfiere en la abertura de las valvas. Los impulsos carotídeos son normales y no se detecta hipertrofia ventricular izquierda en el electrocardiograma. A menudo se percibe un soplo mesosistólico de grados 1 o 2 en el borde esternal izquierdo en casos de embarazo, hipertiroidismo o anemia, estados fisiológicos que se acompañan de aceleración del flujo de sangre. El soplo de estiles mesosistólico, benigno, de grado 2, vibratorio o de carácter musical localizado en la parte media o inferior del borde esternal izquierdo en niños y adolescentes sanos. Se escucha mejor en decúbito dorsal, figura 38.2. Soplos telesistólicos. Los soplos de este tipo se perciben mejor en la punta del ventrículo izquierdo y suelen provenir del prolapso de la válvula mitral, capítulo 260. A menudo, el soplo es precedido por uno o más chasquidos que no son de expulsión. El punto al cual irradia el soplo permite identificar la valva específica de la mitral afectada en el proceso del prolapso o movimiento batiente. El término movimiento batiente denota el movimiento que hace la parte libre sin sostén de la valva después de que pierde su fijación por la cuerda tendinosa. Con el prolapso o movimiento batiente de la valva posterior, el chorro resultante de insuficiencia mitral se dirige hacia adelante y adentro. De ello resultará que el soplo irradia a la base del corazón y se disimule en la forma de estenosis aórtica. El prolapso o movimiento batiente de la valva anterior origina un chorro de insuficiencia mitral de dirección posterior e irradia a la axila o la región infraescapular izquierda. La valva flácida o ondulante genera un soplo de grado 3 o 4 que se percibe en toda el área precordial en sujetos con tórax delgado. La presencia de S3 o de un soplo mesosistólico breve y retumbante por incremento del flujo, denota insuficiencia mitral grave. Las maniobras en la cabecera del enfermo que disminuyen la precarga del ventrículo izquierdo, como estar de pie, harán que el chasquido y el soplo del prolapso de la válvula mitral se acerquen al primer ruido, porque el prolapso de la valva se produce en un punto más temprano de la sístole. La bipedestación también hace que el soplo se intensifique y dure más. Con el sujeto en posición genupectoral, en cuclillas, aumentan de manera repentina la precarga y la poscarga del ventrículo izquierdo.
lo cual hace que se incremente el volumen de dicha cavidad y el chasquido y el soplo se alejan del primer ruido conforme se retrasa el prolapso de la valva. El soplo se debilita y es más breve, figura 38.3. Como se comentó, las respuestas a la bipedestación y la postura genupectoral, en cuclillas, son semejantes direccionalmente a las observadas en individuos con miocardiopatía obstructiva hipertrófica. En casos de isquemia aguda del miocardio se percibe de forma transitoria un soplo sistólico apical tardío que denota insuficiencia mitral. Proviene de muescas apicales y mal ajuste de las valvas en reacción a los cambios estructurales y funcionales del ventrículo y del anillo mitral. La intensidad del soplo varía en función de la poscarga del ventrículo izquierdo y aumentará en casos de hipertensión. Se recomienda ecocardiograma transtorácico para valoración e identificación de soplos sistólicos tardíos, telesistólicos, soplos holosistólicos. Figuras 38.1b y 38.5. Los soplos holosistólicos comienzan con S1, duran toda la sístole hasta llegar a S2. Por lo regular, significan insuficiencia crónica de válvulas mitral o tricúspide o unas pequeñas comunicaciones interventriculares y justifican la práctica de ecocardiograma transtorácico para una mejor caracterización. El soplo holosistólico de la insuficiencia mitral crónica se percibe mejor en el vértice del ventrículo izquierdo e irradia a la axila, figura 38.2. Por lo general, tiene tono alto y su configuración es de meseta, por la gran diferencia entre las presiones del ventrículo y aurícula izquierdos en toda la sístole. A diferencia de la insuficiencia mitral aguda, la distensibilidad de aurícula izquierda es normal o incluso aumenta en la modalidad crónica de la insuficiencia. Como consecuencia, solo hay un pequeño incremento en la presión de dicha cavidad en relación con cualquier aumento en el volumen de regurgitación. Algunos cuadros se acompañan de insuficiencia mitral crónica y de un soplo holosistólico apical, que incluyen las cicatrices reumáticas de las valvas, la calcificación del anillo mitral, la remodelación del ventrículo izquierdo después de infarto y la hipertrofia grave de la cavidad del ventrículo izquierdo. La circunferencia del anillo mitral aumenta de acuerdo con ventrículo izquierdo, lo cual hace que no se produzca el ajuste de válvulas con insuficiencia mitral central en individuos con miocardiopatía dilatada. Capítulo 254. La intensidad de la insuficiencia mitral empeora por cualquier contribución del desplazamiento apical de los músculos papilares y las cuerdas tendinosas de la valva, remodelación. El anillo mitral está junto al endocardio de la aurícula izquierda y por tal razón el agrandamiento gradual de esta última cavidad con insuficiencia mitral crónica causará una dilatación todavía mayor del anillo y agravará la insuficiencia mitral. De este modo, la insuficiencia genera más insuficiencia. La insuficiencia mitral crónica y grave hace que se agrande el ventrículo izquierdo y se desplace hacia la izquierda el choque de la punta de dicha cavidad y, en algunos pacientes, que haya un llenado diastólico complejo, como se describió en párrafos anteriores, figura 38.1g. El soplo holosistólico de la insuficiencia tricuspidea crónica suele ser menos intenso que el de la insuficiencia mitral. Es más ruidoso en la mitad inferior del borde esternal izquierdo y su intensidad aumenta con la inspiración, signo de Carballo. Los signos que lo acompañan incluyen ondas CV en el pulso venoso yugular, hígado agrandado y pulsátil, ascitis y edema periférico. Las ondas anormales de las venas yugulares constituyen el signo predominante y aparecen a menudo sin que se genere un soplo audible, a pesar de que por medio de ecocardiografía Doppler se verifica la presencia de insuficiencia tricuspidea. Las causas de la insuficiencia tricuspidea primaria incluyen enfermedad mixomatosa, prolapso, endocarditis, enfermedad reumática, radiación, carcinoide, anomalía de Epstein y desprendimiento cordal como complicación de la biopsia endomiocárdica ventricular derecha. Por lo general, la insuficiencia tricuspidea es un proceso pasivo secundario al crecimiento anular debido a la dilatación del ventrículo derecho en presencia de sobrecarga de volumen o presión o una remodelación adversa del ventrículo derecho. El soplo holosistólico de la comunicación interventricular, pequeñas comunicaciones interventriculares, alcanza su máximo en la zona media o inferior del borde esternal izquierdo, figura 38.2, y se irradia ampliamente. En el punto de máxima intensidad, aparece un frémito en la mayoría de los enfermos. La intensidad del soplo no cambia con la inspiración,
pero varía en función del tamaño anatómico del defecto. Las pequeñas comunicaciones interventriculares pequeñas y restrictivas, como lo ejemplifica la llamada enfermedad de Roger, generan un soplo intensísimo por el notable gradiente sistólico sostenido entre los ventrículos izquierdo y derecho. En el caso de grandes malformaciones, las presiones ventriculares tienden a igualarse, se equilibra la corriente del cortocircuito y no se advierte el soplo. En párrafos anteriores se describió la diferencia entre la rotura del tabique interventricular después de infarto del miocardio y la insuficiencia mitral. Soplos diastólicos. Soplos protodiastólicos. Figura 38.1e. La insuficiencia aórtica crónica resulta en un soplo de tono alto, de expulsión, en decrescendo, protodiastólico a mesodiastólico, que comienza después del componente aórtico del segundo ruido, A2, y se percibe mejor en el segundo espacio intercostal derecho. El soplo puede ser suave y difícil de captar, salvo que se practique la auscultación de modo que el paciente flexione hacia adelante la cintura al final de la expiración, maniobra que hace que la base de la aorta se acerque a la pared anterior del tórax. La irradiación del soplo puede orientar sobre la causa de la insuficiencia aórtica. En el caso de la valvulopatía primaria, como enfermedad bicúspide congénita, prolapso o endocarditis, el soplo diastólico tiende a irradiarse en el borde esternal izquierdo, donde suele ser más intenso que el que se aprecia en el segundo espacio intercostal derecho. Si la insuficiencia aórtica es causada por enfermedad de la base de la aorta, el soplo diastólico puede irradiar a lo largo del borde esternal derecho. Las enfermedades de la base de la aorta dilatan o distorsionan el anillo aórtico e impiden el ajuste de valvas. Entre las causas están el síndrome de Marfan, con formación de un aneurisma, la ectasia anuloaórtica, la espondilitis anquilosante y la disección aórtica. La insuficiencia aórtica grave y crónica también puede causar un soplo diastólico de grado 1-2, mesodiastólico a telediastólico, de menor tono en la punta, soplo de Austin-Flint, y, según se cree, refleja la turbulencia en la zona de entrada mitral, por la mezcla de sangre de reflujo, aórtica y anterógrada, mitral. Dicho soplo diastólico apical de menor tono se puede diferenciar del causado por estenosis mitral porque no tiene el chasquido de abertura ni la respuesta del soplo al estímulo con un vasodilatador. La disminución de la poscarga con un fármaco, como el nitrito de amilo, aminora la duración y la magnitud del gradiente de presión diastólico entre el ventrículo izquierdo y la aorta y, por esa razón, el soplo de Austin-Flint de la insuficiencia aórtica intensa se acortará y disminuirá de intensidad. La fuerza del soplo diastólico de la estenosis mitral, figura 38.6, puede permanecer constante o aumentar, con la disminución de la poscarga, por el incremento reflejo del gasto cardíaco y del flujo por la válvula mitral. Pueden coexistir la estenosis aórtica y la insuficiencia aórtica, pero a menudo se percibe en la base del corazón un soplo mesosistólico en crescendo de grado 2 o 3 en individuos con insuficiencia aórtica aislada e intensa, lo cual depende del incremento del volumen y la aceleración del flujo sistólico. Es difícil identificar la estenosis aórtica concomitante en la cama del enfermo, salvo que en la valoración el pulso carotídeo sea anormal o el soplo mesosistólico sea de grado 4 o mayor. Si no existe insuficiencia cardíaca, la insuficiencia aórtica grave y crónica se acompañará de signos periféricos de desviación diastólica notable que incluyen presión diferencial amplia, impulso carotídeo en martillo de agua, pulso de Coumadin, y pulsaciones de quinque de los lechos ungueales. El soplo diastólico de insuficiencia aórtica grave y aguda es notablemente más breve y de tono más bajo que el soplo de la insuficiencia aórtica crónica. Es muy difícil identificarla en presencia de taquicardia. Tales atributos reflejan el incremento repentino de la presión diastólica en un ventrículo izquierdo no preparado ni distensible y la disminución rápida correspondiente en el gradiente de presión diastólica entre el ventrículo mencionado y la aorta. La presión diastólica del ventrículo izquierdo puede aumentar en grado suficiente para resultar en el cierre prematuro de la válvula mitral y que el primer ruido sea suave. No existen signos periféricos del escape diastólico notable. La insuficiencia pulmonar causa un soplo en decrescendo protodiastólico a mesodiastólico, de Graham-Stell, que comienza después del componente pulmonar de S2, P2.
Se percibe mejor en el segundo espacio intercostal izquierdo e irradia a lo largo del borde esternal izquierdo. La intensidad del soplo puede incrementarse con la inspiración. La insuficiencia pulmonar suele provenir de la dilatación del anillo valvular por el incremento crónico de la presión de la arteria pulmonar. Hay signos de hipertensión de la pulmonar que incluye un choque de punta del ventrículo derecho y un segundo ruido único intenso o con acortamiento del desdoblamiento. Las características anteriores también son útiles para diferenciar entre insuficiencia pulmonar e insuficiencia aórtica como causas del soplo diastólico en decrescendo que se percibe en el borde esternal izquierdo. La insuficiencia pulmonar en ausencia de hipertensión de la pulmonar puede observarse en casos de endocarditis o deformidad congénita de la válvula. Por lo común, aparece después de reparar la tetralogía de Fallot en niños. Si no hay hipertensión de la pulmonar, el soplo diastólico es más suave y de tono más bajo que el clásico soplo de Graham-Stahl y será difícil de apreciar la intensidad y la gravedad de la insuficiencia pulmonar. La práctica de ecocardiograma transtorácico está indicada para una valoración más detenida del paciente con un soplo protodiastólico a mesodiastólico. La valoración longitudinal de la intensidad de la lesión valvular, el tamaño del ventrículo y la función sistólica del mismo permiten orientar en la posible decisión de emprender tratamiento quirúrgico. El ecocardiograma transtorácico también aporta información anatómica sobre la base y la porción ascendente proximal de la aorta, aunque para definiciones más exactas quizá convenga llevar a cabo una angiografía por tomografía o por resonancia. Capítulo 236. Soplos mesodiastólicos. Figuras 38.1f y 38.1g. Los soplos mesodiastólicos son consecuencia de obstrucción del flujo a nivel de la válvula mitral o tricúspide, de aumento del mismo o de ambos fenómenos. La fiebre reumática es la causa más común de estenosis mitral, figura 38.6. En pacientes más jóvenes con válvulas distensibles S1 es intenso y el soplo comienza después del chasquido de abertura, que es un sonido de tono alto que se produce poco después de S2. El intervalo entre el componente pulmonar del segundo ruido, P2, y el chasquido de abertura guarda relación inversa con la magnitud del gradiente de presión entre la aurícula y el ventrículo izquierdos. El soplo de estenosis mitral tiene tono bajo y por ello se percibe mejor con la campana del estetoscopio. Es más intenso en la punta del ventrículo izquierdo y se le capta a menudo solo cuando el individuo asume el decúbito lateral izquierdo. Por lo regular su intensidad es de grado 1-2, pero puede no aparecer S1. Disminuye agudamente el gasto cardíaco, a pesar de la obstrucción importante. La intensidad del soplo es mayor durante maniobras que aumentan dicho gasto y el flujo por la válvula mitral, como el ejercicio. La duración del soplo refleja el lapso durante el cual la presión auricular izquierda rebasa la presión diastólica del ventrículo del mismo lado. En sujetos con ritmo sinusal se advierte una mayor intensidad del soplo exactamente antes de S1, fenómeno conocido como intensificación presistólica, figuras 38.1a, 38.6, y proviene del incremento tardío en el flujo transmitral con contracción auricular. La intensificación presistólica no se observa en individuos con fibrilación auricular. El soplo mesosistólico que surge en la estenosis tricuspidia se capta mejor en la mitad inferior del borde esternal izquierdo y su intensidad aumenta con la inspiración. En las ondas venosas yugulares se puede observar un descenso duradero de la onda y, el soplo es muy difícil de percibir y suele ser disimulado por fenómenos acústicos en el lado izquierdo. Se conocen otras causas de los soplos mesodiastólicos. Los grandes mixomas de aurícula izquierda pueden mostrar prolapso a través de la válvula mitral y causar grados variables de obstrucción a la corriente que llega al ventrículo izquierdo. Capítulo 266. El soplo que aparece con un mixoma auricular puede mostrar cambios en su duración e intensidad si se modifican las posiciones corporales. No aparece un chasquido de abertura ni hay intensificación presistólica. A veces se observa incremento del flujo diastólico mitral en casos de insuficiencia mitral intenso y aislado o con un cortocircuito grande de izquierda a derecha a nivel del ventrículo o de un gran vaso, con lo cual se genera un ruido suave de llenado rápido, S3, seguido por un soplo apical mesodiastólico de tono bajo y breve, figura 38.1g.
El soplo de Ostenflend de la insuficiencia aórtica crónica y grave se ha descrito en apartados anteriores. Durante un episodio de fiebre reumática aguda rara vez se percibe un soplo mesodiastólico breve, de Carey-Coons, y quizá proviene del flujo a través de la válvula mitral edematosa. En la fase aguda, no se identifica un chasquido de abertura y el soplo se disipa cuando el episodio agudo muestra resolución al ataque agudo. El bloqueo completo con asincronía en la activación de aurícula y ventrículo puede acompañarse de un soplo mesodiastólico a telediastólico intermitente si la contracción auricular tiene lugar cuando la válvula mitral está parcialmente cerrada. Los soplos mesodiastólicos que denotan un mayor flujo por la válvula tricúspide aparecen en los casos de insuficiencia tricuspidea grave y aislada y con comunicaciones interauriculares grandes y un cortocircuito notable, de izquierda a derecha. También aparecen otros signos de comunicación interauricular, capítulo 264, que incluyen el desdoblamiento fijo de S2 y un soplo mesosistólico en la zona media o superior del borde esternal izquierdo. El ecocardiograma transtorácico está indicado para valorar al paciente con soplo mesodiastólico a telediastólico. Algunos datos que son específicos de las enfermedades mencionadas son útiles para orientar en la estrategia terapéutica. Soplos continuos. Figuras 38.1h y 38.7. Los soplos continuos inician en la sístole, alcanzan su máximo cerca del segundo ruido y persisten en una parte de la diástole o en toda ella. Su presencia durante todo el ciclo cardíaco denota la existencia de un gradiente de presión entre las dos cavidades o los vasos, en el curso de la sístole o la diástole. El soplo continuo vinculado con el conducto arterioso persistente se percibe mejor en la mitad superior del borde esternal izquierdo. Los cortocircuitos grandes no corregidos pueden causar hipertensión de la pulmonar, atenuación u obliteración del componente diastólico del soplo, inversión del flujo del soplo y cianosis diferencial de las extremidades pélvicas. La rotura de un aneurisma del seno de Valsalva genera un soplo continuo que comienza de forma repentina y se percibe en la mitad superior del borde esternal derecho. La rotura, de forma típica, se produce al interior de una cavidad de la mitad derecha del corazón y el soplo denota un gradiente de presión continuo entre la aorta y el ventrículo o la aurícula derechos. También se puede captar un soplo continuo en el borde esternal izquierdo, en caso de fístula arteriovenosa coronaria o en el sitio de una fístula arteriovenosa usada para acceso a hemodiálisis. El mayor flujo por las arterias colaterales e intercostales de mayor calibre en sujetos con coartación aórtica puede generar un soplo continuo en el trayecto de una o más costillas. El soplo cervical con ambos componentes sistólico y diastólico, un soplo en vaivén, figura 38.7, por lo común denota la presencia de una estenosis de alto grado de la arteria carótida. No todos los soplos continuos son patológicos. En niños y adultos jóvenes sanos, en especial embarazadas, se puede percibir un soplo venoso continuo que se advierte mejor en la fosa supraclavicular derecha y desaparece con la presión que se ejerza sobre la vena yugular interna derecha o al pedir a la paciente que gire la cabeza hacia el lado del explorador. El soplo mamario continuo del embarazo proviene del mayor flujo arterial que pasa por las mamas ingurgitadas y por lo regular aparece a finales del tercer trimestre o comienzos del puerperio. Tiene mayor intensidad en la sístole. La aplicación de presión firme con el diafragma del estetoscopio eliminará el componente diastólico del soplo. Auscultación dinámica. Cuadros 38.2 y 234.1. La atención cuidadosa al comportamiento de los soplos cardíacos durante maniobras sencillas que modifican la hemodinámica cardíaca puede aportar información muy útil respecto a su causa e importancia. Respiración. La auscultación debe practicarse durante la respiración tranquila o con un incremento pequeño en el esfuerzo inspiratorio, porque el movimiento más potente de tórax tiende a disimular los ruidos cardíacos. Los del lado izquierdo se captan mejor al final de la expiración, momento en que llegan al mínimo los volúmenes pulmonares y el corazón y los grandes vasos se acercan a la pared del tórax. Dicho fenómeno es característico de soplo de insuficiencia aórtica. Los soplos que se originan en el lado derecho como los de la insuficiencia tricuspidea o de la pulmonar tienen mayor intensidad durante la inspiración. Los soplos del lado izquierdo tienen una intensidad constante con la inspiración o disminuyen con ella.
En la valoración en la cabecera del paciente también se valora el comportamiento de S2 con la respiración y la relación dinámica entre los componentes aórticos y pulmonares, figura 38.8. El desdoblamiento inverso puede ser un signo de estenosis aórtica grave, miocardiopatía obstructiva hipertrófica, bloqueo de rama izquierda del haz de His, estimulación apical del ventrículo derecho o isquemia aguda del miocardio. El desdoblamiento fijo del segundo ruido en presencia de un soplo mesosistólico de grado 2 o 3 en la zona media o superior del borde esternal izquierdo denota la presencia de comunicación interauricular. El desdoblamiento fisiológico pero amplio durante el ciclo respiratorio indica que el cierre de la válvula aórtica es prematuro, como a veces se observa en casos de insuficiencia mitral grave o retraso del cierre pulmonar por estenosis pulmonar o bloqueo de rama derecha del haz de His. Alteraciones de la resistencia vascular sistémica. Los soplos a veces cambian sus características después de maniobras que modifican la resistencia vascular sistémica y la poscarga del ventrículo izquierdo. Los soplos sistólicos de insuficiencia mitral y pequeñas comunicaciones interventriculares se intensifican durante la prensión manual sostenida, ANCRIP, y la inflación simultánea de manguitos de esfigmomanómetros en ambas extremidades hasta presiones entre 20 y 40 milímetros de mercurio por arriba de la presión sistólica durante 20 segundos o la administración de un vasopresor. La intensidad de los soplos que aparecen en estenosis aórtica o en miocardiopatía obstructiva hipertrófica disminuirá o no cambiarán con las maniobras mencionadas. El soplo diastólico de insuficiencia aórtica se intensifica en reacción a intervenciones que incrementan la resistencia vascular sistémica. Los fármacos que disminuyen la resistencia vascular sistémica pueden generar cambios contrarios en los soplos sistólicos y diastólicos. Hoy en día, pocas veces se utiliza el nitrito de amilo en inhalación para tal finalidad, pero si es necesario permite diferenciar el soplo de estenosis aórtica o de miocardiopatía obstructiva hipertrófica de aquel de insuficiencia mitral o pequeñas comunicaciones interventriculares. Los dos primeros soplos aumentan de intensidad en tanto que los dos últimos la disminuyen después de la exposición al nitrito de amilo. Como se comentó, el soplo de Ostenflend de la insuficiencia aórtica potente se torna menos intenso, pero con el uso de nitrito de amilo se intensifica el retumbo mesosistólico de la estenosis mitral en reacción a la disminución repentina de la resistencia vascular sistémica. Cambios en el retorno venoso. La maniobra de Valsalva hace que aumente la presión intratorácica, seguida de una disminución en el retorno venoso, el llenado ventricular y el gasto cardíaco. La intensidad de la mayor parte de los soplos disminuye en la fase de esfuerzo o pujo de la maniobra. Dos excepciones notables son los soplos que surgen con prolapso de la válvula mitral y miocardiopatía obstructiva hipertrófica obstructiva y los dos se intensifican durante la maniobra de Valsalva. El soplo del prolapso de la válvula mitral también puede alargarse conforme el prolapso de la valva se produce más tempranamente en la sístole, con menores volúmenes ventriculares. Los soplos en cuestión se comportan de forma similar y paralela a la bipedestación. El chasquido y el soplo de prolapso de la válvula mitral se acercan desde el punto de vista cronológico a S1 cuando de manera rápida el sujeto se pone de pie después de estar en posición en cuclillas. Figura 38.3. Es posible prever la mayor intensidad del soplo de miocardiopatía obstructiva hipertrófica con base en el aumento del gradiente dinámico del infundíbulo ventricular izquierdo que se produce cuando disminuye el llenado ventricular. La adopción de dicha posición hace que aumente de forma repentina el retorno venoso, precarga, y la poscarga del ventrículo izquierdo, lo cual hace que aumente el volumen ventricular, cambios que, como un elemento predecible, hace que disminuya la intensidad y la duración de los soplos que aparecen en prolapso de la válvula mitral y miocardiopatía obstructiva hipertrófica, con la posición en cuclillas. El chasquido y el soplo de prolapso de la válvula mitral se alejan del primer ruido. La elevación pasiva del miembro inferior también se puede usar para incrementar el retorno venoso en individuos que no pueden adoptar la posición genupectoral, en cuclillas, y pasar a la bipedestación o viceversa. La maniobra mencionada puede hacer que se reduzca la intensidad del soplo en el caso de miocardiopatía obstructiva hipertrófica, pero tiene menor efecto en sujetos con prolapso de la válvula mitral. Contracción ventricular posprematura. Es posible diferenciar estenosis aórtica de insuficiencia mitral,
por el cambio en la intensidad del soplo sistólico en el primer latido después de una extrasístole o en el latido después de un largo ciclo en sujetos con fibrilación auricular, sobre todo en pacientes de edad avanzada en quienes el soplo de la estenosis aórtica se transmite de manera nítida hasta la punta. Los soplos sistólicos por obstrucción del infundíbulo ventricular izquierdo, incluido el causado por estenosis aórtica, incrementan su intensidad en el latido que sigue a la extrasístole, por la combinación de efectos del mayor llenado del ventrículo izquierdo y la potenciación post-extrasistólica de la función contráctil. Se acelera el flujo, lo cual causa un incremento en el gradiente y un soplo más intenso. La intensidad del soplo de insuficiencia mitral no cambia en el latido posprematuro, porque son relativamente escasos el incremento ulterior en el flujo por la válvula mitral o el cambio en el gradiente entre el ventrículo y la aurícula izquierdos. Contexto clínico. Es posible obtener información adicional sobre el origen y la importancia de un soplo cardíaco, de los datos de la anamnesis y otros signos de la exploración física. Las manifestaciones que sugieren enfermedades del aparato cardiovascular, el sistema nervioso o los pulmones, permiten lograr que el diagnóstico diferencial sea más selectivo. Al igual que los datos importantes en la presión y las ondas venosas yugulares, los pulsos arteriales, otros ruidos cardíacos, los pulmones, el abdomen, la piel y las extremidades. En muchos casos se han practicado en fechas anteriores pruebas de laboratorio, un electrocardiograma, radiografías de tórax o todos estos estudios en conjunto y estas pueden aportar información útil. Por ejemplo, en el individuo en quien se sospecha endocarditis infecciosa, se puede captar un soplo dentro del contexto de fiebre, escalofríos, anorexia, fatiga, disnea, esplenomegalia, petequias y cultivos de sangre positivos. Un nuevo soplo sistólico en el individuo con hipotensión sistémica notable después de un infarto de miocardio reciente sugiere rotura del miocardio. A diferencia de ello, un soplo mesosistólico aislado de grado 1 o 2 a nivel del borde esternal izquierdo en un adulto joven, sano, activo y asintomático, muy posiblemente constituya un signo benigno en el cual son innecesarios nuevos métodos de estudio. El contexto en el cual se capta el soplo suele dictaminar la necesidad de nuevas investigaciones. Ecocardiografía. Figura 38.9 y capítulos 234 y 236. La ecocardiografía con Doppler de color y espectral es una técnica útil para valorar soplos cardíacos. La información que aporta se puede obtener fácilmente e incluye estructura y función valvulares, tamaño de cavidades, espesor de la pared, función ventricular, presiones estimadas de arteria pulmonar, flujo por un cortocircuito intracardíaco, flujo por venas pulmonar y hepática y flujo a través de la aorta. Es importante destacar que es posible detectar señales Doppler por insuficiencia valvular mínima o leve sin consecuencias clínicas si las válvulas tricúspide, pulmonar y mitral tienen estructuras normales. Tal vez las señales en cuestión no generen suficiente turbulencia para causar un soplo audible. La ecocardiografía está indicada para valorar a pacientes con soplos protosistólico, telesistólico u holosistólico e individuos con soplos mesosistólicos de grado 3 o más. Los sujetos con soplos mesosistólicos de grado 1 o 2, pero con otros síntomas o signos de enfermedad cardiovascular, incluidos los trazos electrocardiográficos o de la radiografía de tórax, también deben ser sometidos a ecocardiografía. La ecocardiografía también está indicada para valorar a cualquier individuo con un soplo diastólico y para pacientes con soplos continuos que no provienen de un soplo venoso ni de un soplo mamario. También hay que pensar en efectuar la ecocardiografía si existe la necesidad clínica de corroborar que la estructura y la función del corazón son normales en sujetos cuyos síntomas y signos probablemente son extracardíacos. La realización de ecocardiografía seriada para vigilar la evolución de sujetos asintomáticos con alguna valvulopatía cardíaca es un elemento central en su valoración longitudinal y aporta datos útiles que quizá tengan trascendencia en las decisiones en cuanto a la fecha de alguna intervención quirúrgica. No se recomienda la ecocardiografía sistemática en individuos asintomáticos con un soplo mesosistólico de grado 1 o 2 y que no tiene otros signos de cardiopatías. En lo que se refiere a dicha categoría de pacientes, será mejor pensar en referirlos a un especialista en aparato cardiovascular si hay duda de la importancia del soplo después de la exploración inicial.
No se ha sometido a un análisis riguroso la rentabilidad del uso selectivo de la ecocardiografía mencionada en párrafos anteriores. Para algunos clínicos, los aparatos de ecografía en miniatura, para el corazón o de tipo manual, han sustituido al estetoscopio. Algunos señalamientos corroboran la mayor sensibilidad de tales aparatos para la detección de valvulopatía cardíaca, por ejemplo, cardiopatía reumática en poblaciones susceptibles, pero la exactitud depende en gran medida del operador. Tampoco se han analizado de forma adecuada los mayores costos que ocasiona y no se han valorado los resultados de manera apropiada en la mayor parte de las circunstancias de los pacientes. Se ha propuesto, para mejorar la definición de soplos cardíacos y la enseñanza de la auscultación del corazón bajo la orientación de tutores, el uso de estetoscopios electrónicos o digitales con capacidades de imagen espectral. Otros estudios de corazón. Capítulo 236, figura 38-9. En unos cuantos pacientes, la valoración clínica y la práctica de ecocardiograma transtorácico no definen de manera adecuada el origen y la importancia de un soplo cardíaco. En esa situación, cabe pensar en la ecocardiografía transesofágica para una valoración más detenida, en particular si hay limitaciones en las ventanas de ecocardiograma transtorácico por el tamaño o la talla corporal, configuración del tórax o trastornos intratorácicos. Con la ecocardiografía transesofágica hay mayor sensibilidad para la detección de muy diversos trastornos estructurales cardíacos. La resonancia magnética cardíaca con complemento electrocardiográfico, a pesar de su escasa capacidad de mostrar gráficamente la morfología valvular, aporta información cuantitativa de la función valvular, la intensidad de la estenosis, la fracción y el volumen de reflujo, el flujo por el cortocircuito, el volumen de la cavidad y el calibre de grandes vasos, la función ventricular y el riego del miocardio. La resonancia cardíaca casi eliminó ya la necesidad de cateterismo cardíaco y valoración hemodinámica invasiva cuando existe discrepancia entre los hallazgos clínicos y los ecocardiográficos. La angiografía coronaria invasiva se realiza como procedimiento habitual en adultos antes de una cirugía valvular, sobre todo cuando se sospecha enfermedad arterial coronaria con base en los síntomas, factores de riesgo, edad o una combinación de ellos. El uso de la angiografía coronaria por tomografía computarizada para descartar la coronariopatía en pacientes con baja probabilidad de enfermedad previa a la prueba antes de una cirugía valvular tiene cada vez más aceptación. Enfoque integrado. La identificación precisa de un soplo cardíaco comienza con un enfoque sistemático para realizar la auscultación de dicho órgano. La definición de sus principales atributos, como se revisó previamente, permite al operador elaborar un diagnóstico diferencial preliminar y, a partir de él, refinarlo al integrarle la información obtenida de la anamnesis, hallazgos cardíacos asociados, exploración física general y contexto clínico. Después, en sucesión se valoran la necesidad de nuevos estudios y la urgencia para practicarlos. La correlación de los datos de la auscultación con aquellos obtenidos por métodos no invasivos permite contar con autoevaluación formativa y la oportunidad de mejorar la capacidad de exploración física. Limitaciones pecuniarias obligan a justificar la práctica de estudios de imagen no invasivos con base en su mayor contribución al diagnóstico, el tratamiento y el pronóstico. La auscultación cardíaca con el estetoscopio se mantiene como una tradición médica justificada con el tiempo. Sus beneficios van más allá de la identificación exacta de los ruidos cardíacos. El aumento selectivo y no la sustitución, por el ultrasonido portátil y las nuevas tecnologías pueden mejorar la exactitud diagnóstica y guiar mejor las decisiones terapéuticas.